Koman sa va, Benjamin ? Ben, bonsoir, Jean-Claude. Ou lé bien ? Ben, lé la, ben, hein, ouais. Mèrsi bien de avoir nou resevoir. Se soir, sé in ti soiré lasosiasion Azela. Ouais, ouais. É ben, la, nou komans, é apré, talèr, nou va ésplik anou. Voilà, nou va kozé talèr. La, ou antrinn fé dé ti zasièt pou amuse-gueule, amuse-gueule é tout sa, hein, voilà, voilà. Parske le menu lé kosto zordi, hein. Ben oui, zordi, nou néna in kari zangi, oui, ki vien dan lé o de Basin Bèf. Apré, nou néna kanar fimé. Oui. É nou néna kabri masalé. Oui. É apré, nou néna kari kamaron de Madagascar, toujour. Lé gro kamaron de Madagascar, ke, kom dabitid, kan ou vien isi, ou amenn. Voilà, hein, dan 2 segonn, ou voi ali. Lé bon, ma alé voir ali dan in instan, voilà. Tout sa pou lasosiasion Angela, hein, ki fé son diné dansan le 4 juillet. Samedi 4 juillet. Hein ? Dakor, hein ? Nou va an parl talèr. Lé bon. Lé bon. Ok, alor, ok. Koman sa va, ou ? Sa va, mon ami, sa va. Sa va ? Sa va. Hein, ouais. Koné, moin. I paré ke ou lé pa tro kuizinié. Non, pa tro, tro. Ah, ouais. Mé pou fé, sé sa, vréman profésionèl. Hein. Ben, il faut des gens pour cuisiner, il faut des gens pour apprécier. Pour apprécier, alors. Voilà, voilà. D'accord, voilà. Moi, le fait que mon président... Laisse chacun à sa place. Ah oui, le fait qu'aujourd'hui, mi akonpagn mon président é ke lé an plin form, ouais, ou pé pa savoir la joi ke ma... Ah, ben, lé bon, alor. Non, ok, alor. Sé imans. Bon, je vais aller voir un petit peu les autres de l'autre côté, là-bas, parce que là, qu'est-ce qu'on fait, là ? Là, kosa ou fé, ou, la ? Épi, nana i manz pa pork, i manz in pé graton de poulé. Graton de poulé, pou sa ou manz pa pork, alor ? Ben, bien sûr. Voilà, omoin, konmsa, na pou tout le monde. Sé sa. Hein ? Voilà, Jean-Luc. Oui. Koman i lé ? Jean-Luc Ramsamy avèk nou se soir, kuizinié se soir osi. Se soir, kari kamaron. Ah, se soir, sé kari kamaron. Hein ? Voilà. Regard le zoli kanar fimé laba. Mé voilà, sa va avèk Patrick tout de suite, la. Patrick, Patrick, ou la pa, oh, t'en as pas, té, Patrick, sa sé in kanar solman, sa ? Ben ouais. Té, kanar la lé kosto, té. Hein, in kanar fimé. Sa fé in kanar fimé o zoliv. In kanar fimé o zoliv, hein ? Ouais. Eh ben, sé in kanar kosto, sa. Mé na la viann pou manzé dan le kanar, la. Ah oui, na dé. Sa, na dé an plis, hein. Eh ben, di don. Hein, dakor, ma alé voir in ti kou lot koté. Ah, kosa ou fé, la ? Alor, koman i lé ? Sa va ? Momon, mi pas a la télé, momon, koukou. Kamaron. Mont amoin in kamaron, la. Mont amoin in grosèr kamaron, la. Kamaron. Gard la grosèr kamaron de Madagascar, la. Sa, sé dé kamaron. Hein, mèm le langous, i vien pa a koté. Ah, oui. Tèlman le kamaron lé tèlman gro. Hein ? Ou voi ? Ah ouais, avèk sé pat blé la. Sa, sé vréman dé kamaron de rivièr de Madagascar, hein. Ah oui, kamaron d'élevaz, sa, Benjamin, non ? Non, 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 naturèl. Naturèl, sa, alor, hein. Donk, sé i trap dan la rivièr, sa, hein. Oui, naturèl, la. Naturèl, naturèl, naturèl. Hein, parske la pa rienk sa mèm, na zangi osi a koté. Apré, na zangi, dé troi ti jenn zangi, ou koné, ti jenn zangi, hein. Ben, ben. Zangi, la, koman lé bien antrelasé ladan, la. Apré, kadiak, le foi volay. Le foi volay, apré, pou mèt dedan. Hein, sa, ah, sa, sé pou boir in kou, sa. Ah, exactement. Sa, sé pou boir in kou, sa. Lapéro, sa, ouais. Ou koné lé shoz. Lé bon, lé bon, lé bon. Ouais. Super, sa, talèr, nou va voir kan lé si le fé, hein. Lé bon, dakor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Gard Patrick, koman i lé. Déza, li lé déza kui, hein. Hein ? La pi bezoin tro fé kui ali, la, Patrick, hein ? Li lé déza kui, hein ? Li lé déza kui, hein ? La po lé dir, la po lé dir. Ouais. Mé lès dan lo, moin. Èske i fé le dé, ah, oui, i fé tout, i fé tout ? Ouais, du kou, mi alim le fé de boi, pa. Alim le fé de boi. Lé pi gayar, réshof nout kèr. Ouais, réshof nout kèr. Ah, kosa ou fé ? Ah, bonsoir. Ah, kosa, bonsoir, koman i lé ? Bonsoir, oui, sa va. Sa va, ou antann plis in pé zoignon. Oui. Hein ? La mèt in pé zoignon. Hein ? In malgash ? Oui. Hein, malgash ? Oui. Ah, malgash, vanana. Ah, vamnana. Ouais, pa vamnana. Hein ? Vamnana. Ouais. Hein, mélanz le fransé é le malgash, moin. Ouais. Hein, ti manine ? Ti manine. Ti manine, ah, ok. Sé bon. Alor, sé pa grav. Hein ? Dakor, alor, ok. Bon, alé, talèr. Lé bon. Hein ? Lé bon, lé bon. Bon. Patrick, ou la déza vi in kanar osi gro ke sa, ou ? Hein ? Sé in kanar 4 kilo, sa, hein ? 4 kilo par kanar, hein ? Bon, na dé, hein, konmsa, hein ? É bon, kanar o zoliv, hein ? Osi, a koté, néna le malbar ki fé sanblan d'èt malbar kan li éséy alim le fé. Atann, atann, ma donn aou in afèr pou alim le fé. Alé, korèk, sa. Hein, ma donn aou in afèr, hein. Lé bon, super. Ok, ma donn aou dé ti trik ki vien de Madagascar osi, hein. Ah, oui, oui, ou koné ou ? Ou koné ou, lé ti brindiy la ? Oui, oui. Lé bon, ma alé rodé, sa lé éfikas. Ah, ma la amenn in pé dan mon valiz, moin, hein. Ah, dakor. La proshèn foi, mi di pa for parske talèr bann douanié i atrap amoin, pou ki la di amenn sa isi. Sa i lé koi le fé ? Sa i fim pa sa, ah, mé sa i itiliz. Lé bon, sa. Lé bon, lé bon. Na du moun ki ariv, du moun ki ariv. Voilà, bon, ou pé mèt lo dé kanar, hein, parske na moun i ariv mèm, hein. Lé bon. Té kanar lé mèg. Zoli kanar, hein. Hein ? Ou gwash pa gro ? Ou gwash gro. Hein. Konm di mèm, la sèv du pin. Sé pou sa lo pin lé gra, lé bien gra, sé pou sa nou la fé ali dirèk, instantané. Ouais, ouais. I pèrd pa lo tan. Pa bezoin karton, pa bezoin brilé, sesi, sela. Voilà, la poin produi shimik dedan. Ah oui, é lo ti lodèr, lo ti lodèr osi. Voilà, épi lodèr, lodèr lé gayar. Moin, i fé pans amoin konm la kaz laba Madagascar, laba, ti lodèr la kuizine malgash. Tou lé soir, mi fé kui. Ah, ben, di bonjour, lé pa grav. Lé pa grav. Sa, li fé, i fé in sérémoni, la, in sérémoni malgash. Hein ? Sa va, toi ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Bienvenue. Merci. Hein ? Bienvenue. Ils arrivent de Saint-Gilles. Ah, de Saint-Gilles. Ouais. Lavbé. Hein ? Elle, c'est mon petit diamant. Ah bon ? Depuis très, très, très longtemps. J'ai déjà vu à la télé, mais c'est très, très beau. Ah bon, ok, ok, ok. Hein ? Et là, on a mis ça en dessous comme ça. Et là, le feu, un petit peu de bois, un petit peu de bois, un petit peu de bois par-dessus. Un petit peu, un petit peu. Après, nou mèt lo gro dési. Apré, mèt lo gro par-dessus. É de boi, nou néna la, hein. Gard la kantité nou la ramené ki lé la. Hein, boi lé ti, hein. Ah, mon plézir, sa. Mèm lé kontan, la. Ah, la, lé kontan, trouv de boi. Ok, de boi. Ah oui, sa, sé lé zafèr, sa. Lé bon, lé bon. Jean-Luc, sa va ? Ah, lé bon. Jean-Luc, sa va ? Sa va, sa va. Sa va, sa va, sa va. On est aux épices, là. On est aux épices, là. Alors, sa prépar lé zépis pou out sos kamaron, hein. Sos kamaron. Kosa i ariv ? Hein ? Mèt piman dedan. Ben, je sais pas, moin, la marmay isi, la, poin. Mèt pa, parske on ne sait jamais. Ou la fé in rougay ? Ah, mèt pa, la fé in piman a koté. Lé bon ? Lé bon. Ok. De tout fason, lo kanar o zoliv, ou mèt pa piman dedan la, hein ? Non. Lé bon, hein ? Ah, sé in plézir koup in kanar konmsa, kan lé bien mèg konmsa, ah, sa sé kanar. Voilà. In instan, lo zangi, hein. Zangi dékonzèl touzour, hein. Ah. Fé sa va, hein ? Parti la, lé parti, hein ? Alim tout lo sektèr, mèm. Alim lo sektèr. Alim lo sektèr. Li déza dir. Fo pa rovnir ali. Ah, non, non, non. Hein. Ah, sa sé in pé kui avan. La, sé in pé kui koman ? Dan dolo, koman ou fé ? In ti pé sonzi mèm. Ouais, ouais. Apré la, kan nou koush la, talèr nou larg in pé dolo pou kui. La, ou larg in pé dolo apré in instan pou kui, alor. Apré, nou larg, hein. Hein. La, sé kui apré. La, sé kui apré. Lé bon, alor. Ah, ouais, ouais, ouais. É voilà, kuizinié lé la, hein, gard sa. Koman i lé, La Rényon ? Ah, ouais, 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 ouais. Jean-Claude, koman i lé ? Sa va, sa, sé koi, gard sa la ? Gard gro kamaron konmsa, gro sèr i lé. Madagascar. Gard zangi la. Sa, sé zangi La Rényon, sa, hein ? Zangi La Rényon, bagatèl. Ben, sa, zangi, sa, bagatèl. Ah, lé bon, lé bon. Zoli, hein ? Lé bon. Ok, bien. Sa larivé. Regard Patrick fé kanar. Eh, Patrick fé kanar ? Ouais. Hein, hein. Patrick la anmèrdé, hein. Si, eh, dé kanar 10 kilo. Dé kanar 10 kilo, hein, Patrick ? La, kosa sa, lay ? Zinzanm pou fé kui. La, zinzanm fé kui in pé. Rienk zinzanm pou linstan. Pou linstan, rienk zinzanm, alor. Omoin, konmsa, li kui in pé, parske sa lé dir, sa, hein. Kanar lé dir. Kanar lé dir, oui. Hein, ou la vi la grosèr kamaron kanar laba ? Hein ? Hein. Une belle qualité. Mi sa voir in ti kou banna, regard la kalité la. Hein ? Sé in kalib, la pi kalib, sa. Ah, sa, oui. Sa, avèk dé, ou na 1 kilo. Kamaron, talèr prèsk 500 gram, hein. Sa, rienk la ké, hein, mé gard la tèt tout avèk laba, hein. Ah, sa, sé lé kalib, sa. Eh, ou sa ti moin pa sa la. Zordi la. Atann le 6. Le 6, nou va manzé. Ah bon, mèt sa la, mèt sa la, oui. Gard sa koman lé gro, té. Azot la, azot, i fé barb de moun apré. Lé zoli. Kamaron. Kamaron rivièr, hein, kamaron rivièr. Kamaron rivièr, ouais, kamaron rivièr. Kamaron la rivièr, sa pa kamaron la pisine oubien kamaron sort dan la mèr, sa, hein. Hein. Koné ankor lo bann pat. Mé bon, gard pa tann nétoy zangi, té la, hein. La ou frot mèm, la, hein, tu frottes, tu frottes le hamal. Ah, hamal. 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 Hein, hamal, sé zangi an malgash, hein. Voilà, hein, voilà, hamal. Bon, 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 dakor, alor. Bon, ben, kan mèm, sa, ouais, koi, moun, moin, la. Hein. Sa, di amoin, alé voir, la. Mé kamarad aou, la. Hein, ti travay pou plis lay, pou plis lay ? Plis lay, ben. Hein ? Alor, hein ? On te montre comment éplucher les l'ail. Hein ? Tu as une technique ? Ben, c'est maman qui te montre la technique. Non, je fais tout seul. Tu fais tout seul ? Comme un grand. Eh, regard, Marine, regard laba la. Hein ? Marine, atann, regard laba. Ah, voilà. Mais t'as pas d'ongles. Si. Pourquoi t'as pas des ongles ? Si. Tu les manges ? Non. Ah bon, d'accord, voilà. Voilà. Après, tu vas sentir l'ail, hein ? Non. Il y a pas de vampire qui va venir te voir ce soir, hein ? Ouais, bah, parce qu'il y a des vampires qui sont des bons vampires, hein. Ouais. Bon. Bon, je te laisse à l'ail, alors. Ok ? Ouais. Sé sa, ou pé plish isi, mé moin, mi èm bien. Lès lo po, lo po, lé... Patrick, sa sé lo sho, ou sa pran lo sho, ou sa mèt dan lo kanar, oui, oui, pou gingn fé kui lo kanar, parske lo kanar lé dir. Oui. Hein ? Ah, i fo bonpé kuison. I fo bonpé kuison. Koman zinzanm i fé kui, hein ? Hein ? Zinzanm i fé kui. Zinzanm i fé kui ali. Hein ? Lé bon, alor, ok. É bon, nana Jean-Luc par isi, lé antrin fé son kamaron. Revenir un peu le camaron. Hein ? Fé revenir un peu le camaron. Kamaron mazik, sa, hein ? Kamaron mazik ? Oui. Ouais. Oh, bleu, bien rose. Passe du bleu au rose. Ou koné la zot laba. Ouais. Kamaron lé méyèr ankor. Oui, mé la pa osi gro laba, hein. Sé kamaron de mèr, nou. Oui, oui, ben, ouais. Mé lé asé gro, sa, mé sé pa si ou la fini déza manzé lo bishik laba. Laba, lo bishik lé ankor pli zoli konm la rivièr Dima. Ah bon ? Oui. Mé koté shé ou laba ? Non, koté shé ou. Mé mintnan, ma pankor trouvé ditou. Ben, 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 non. Pankor trouvé. Mé non. Bon, i fodra ke nou trouv, hein. Lé bishik du koté de Mahon laba, hein. Lé bon. Regard lé kamaron la, la grosèr, i lé. Regard bien, le morso lé blé la, sa lé tro blé, hein. Ouais, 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 ouais. Un peu de sel dedans, Jean-Luc ? Ouais, un petit peu. Ouais. Moin, mi gingn in ti pé déza, sé du sèl, hein. Ouais, ouais. Hein, konm in kari poison, hein. Ouais. La, zoignon, le tin, sèlman, fé revenir tout sa. Ouais. Fé de sos, é apré ou lash le tan, hein. Voilà. Parske ou la fé revenir dabor lé kamaron, hein. Kamaron, lé bon kamaron. Ouais, ouais, ma la vi ali la. É la, Patrick, a koté, la, ou rajout dan, ou la mèt dabor zinzanm avèk lo sho pou fé kui ali in ti pé, parske li té dir. É la, ou sa rousi ali, konm di, mèt le tin, mèt zoignon, é la, tout zot zépis dedan, hein. Hein, oubli pa, é ou na lé zoliv. Lé zoliv, sé dernié. Dernié, alor. Dakor, dakor. Hein ? Bon, sé bon. Donk, na zoignon pou tout le moun la, alor. Ouais, ouais, hein, ouais, talèr, parske nou na lo zangi osi, parske dopi talèr la, zot dé la. Ah. Zot lé o zangi dopi talèr la. Dopi talèr la, zot i nétoy mèm zangi, hein. Zangi, mé la, oh, té, zot na kouraz, gard kèl grosèr sa i lé. Oblizé nétoy sa bien trankil, mé ouais. Wali, wali, wali la. Eh ben, eh ben, té, nou na pasians, hein. Zangi bagatèl. Zangi bagatèl. Voilà, zangi bagatèl. É la, nou na le kamaron ke Jean-Luc la fine fé revenir. É li sa mèt dan sa sos. Sa sé lay, zinzanm oubien lay somon ? Lay somon. Lay somon. Zinzanm, ou mèt in ti pé. Voilà, hein ? Voilà. La, ou mèt tout dési, apré ou tourn. Ouais. Tomat dernié apré. Tomat dernié apré. Ou rajout tomat osi tout de suit apré dési, avan. Ah non, ou tourn in ti kou avan alor, hein. Voilà. Sé in kari kréol oubien koman ? Kari kréol, ou mèt safran dedan ? Ah non, i mèt pa. Ou mèt pa safran dedan la, alor ? Non, i mèt pa. Ah, i mèt pa safran, alor. Dakor. Déza, la koulèr lé zoli, hein. Ouais. Ou na in gro marmit la, hein ? Ah, ah. Ah, Jean-Luc, lot koté laba, i avans touzour osi. Voilà. Hein ? Non, lay. Lay dedan. Lay, lay zinzanm. Lay zinzanm, hein. Fo pa li krout la, alor, hein. Krout in ti pé, déglas in ti pé apré avèk lo tomat, li déglas ali. Ouais. Hein ? Kan ou mèt tomat dedan, li déglas, hein. Oui, voilà. Parske i bril pa, koi. I bril pa. Ouais, ouais. An fèt, i bril pa. Ouais. Ou anlèv lo tin. Oui, oui. Hein. Na touzour lo gou apré. Oui. Lo gou i rant dedan, é alor ? Hein. Apré, ou rajout dedan, ou rajout pi ? A la fin, mèt in ti bransh. Mèt in ti bransh dedan. Zis pou gingn lo, lo... Mèt in pé koka pou, hein. Oui, la, i soiy aou, la, mèt in ti pé koka pou li. Pa d'alkol. Pa d'alkol. Pa d'alkol, non. Ah oui, mintnan. Voilà. La, i komans krout in ti pé. Donk, ou lash tomat dedan, ou déglas ali. É tomat, i marsh toultan avèk lo safran, sa ? Ouais, toultan. Toultan avèk lo kurkuma, hein. Donk, touzour in ti pé de kurkuma dedan. Voilà. Bon. Hein, lé bon, mèt pa bonpé, ou, hein. Pou linstan, apré, pou linstan. Apré, ou pé razout in ti pé apré. Apré, ou razout in ti pé an fonksyon de la koulèr. An fonksyon de la koulèr, hein. Parske le kamaron lé zoli, hein. Ouais, ouais. Ouais. Sa fé in ti pé sa koulèr rouz. Pa bezoin fé pli zone ke sa, hein. Voilà. In ti pé kan mèm. Voilà, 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 hein. Fé a mezir. Fé a mezir. Voilà. Voilà, apré. Voilà. Voilà. La tomat par desi tout de suite sur le kanar. Néna kanar manzé. Sa pou manzé pou 50, 60 pèrsone, hein ? Ah oui. Ah ouais, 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 ouais. Ti kari malang. Eh, néna zangi in ti pé pli pti osi, hein ? Hein ? Kèlkèl la mal la ? Kèlkèl, ouais. La mal kèlkèl. Hein ? Lé pti. Ah ouais. Si. Ti zangi, ti zangi, sé a la fin, hein ? Ouais. Voilà. On mélange le tomate dans le canard. En fait, c'est un cari sans safran. Oui. Un cari sans safran. Ouais. Parèy in sivé mèm. Parèy in sivé mèm, hein, limit, hein. Moin, mi mèt pa de vin. Ou mèt pa de vin ditou, alor ? Non. Ah bon. Lé fimé. Bah, lé fimé, donk pa bezoin mèt de vin. Avèk in vèr shanpagn. Non, non, sé pa shanpagn, sa. Sé ji de fri. Ah, sé ji de fri, ben oui. Ah, ou boi pa lalkol, ou ? Ah non, boi pa lalkol, boi pa lalkol, ou. Sportif, boi pa lalkol. Ah, ben oui, sportif, i boi pa lalkol. Ouais, ouais, ouais. Ji de pom. Ben, ji de pom. Ji de pom, hein. Bon. Donk, lé prèsk. Sa avans, sa avans, hein. É mèm koulèr pratikman le kamaron. Ah ben voilà. Sa, sé in bèl sos kréol, hein. Oui. In bèl sos kréol, hein. Ouais. La, Jean-Claude, hein ? Oui. Hein ? Oui, la, mi transh ali. In ti morso konmsa. In ti morso konmsa. Pa tro gro, non ? Hein ? In pé gro, la, non ? Ouais. Lé bon, la ? La, lé bon, la. Ah, lé bon, la. Lé korèk, la. Lé korèk, la. Ouais, ouais. Apré, lé prop, hein, dopi banna nétoy, tout sa nétoy sa tout lapré-midi talèr. Oui, tout lapré-midi, ouais, oui. Hein. Apré, nou lès Patrick pou okip sa, nou. Ah, Patrick s'occupe de ça, là. Patrick s'occupe sa. Ah, sé bien pou li apré, la. In ti kou baba dedan. Hein. Bon, Patrick, la, di aou in ti sos kréol avèk konbava dedan. Di amoin, alor, ti konbava lé la. Mé bon, rak in ti pé konbava desi, voilà, apré, a la fin. Sé in kabri masalé, sa. La fine fé tout, alor. Ben non. Hein. Ben. La fé in kabri masalé, la amenn tout de suite, konmsa. Ben, kabri la tié se matin. Hein. Ben, moin la fé kui, ben, ke solman pa le tan isi, ouais. Ben oui, laba, la, té, sé ou, laba, té, ouais, fo shofé in ti pé. Talèr, na shofé in ti pé kan i sra alé, konmsa. Ah, ben, ouais. Eh ben, di donk, hein. Ou la vi sa ? Oui, nou la vi. Hein ? Laba, i fé kui, apré, i amenn dirèkteman. Apré, la fé kui anba, apré, la amenn. Ben, parske kan i ariv la, na tro, na tro, na pa asé de fé. Hein, épi la kantité, na... Non, na bonpé de fé, mé sé la poin, na tro kari. Kabri masalé. Ouais. Kamaron. Kamaron. Zoi, kanar. Kanar, kanar o zoliv. Fimé. Ouais. Fimé o zoliv. Salad konkonm laba, hein ? Oh, salad konkonm, hein ? Oh. Qu'est-ce que tu fais là ? C'est quoi ça ? Concombre. Concombre ? Oui. Tu enlèves le lait ? Oui. Tu enlèves le lait dedans comme ça, alors ? Ouais. Eh ben, hein, et là, il n'y a plus de lait. Hein ? C'est bon. Voilà. Voilà. Jean-Luc, kosa ou fé la ? Néna in bonpé de boi ki lé la, donk fo mi eskalad le boi pou gingn rod le marmit. Hein ? Sa sé in kadiang, konm di bann Morisien. Ah ouais. Sa i fo pran lapéro, sa. Sa pran lapéro. Le foi frit. Sé le foi, sa, hein ? Ouais, le foi poulé. Hein, sèl, poiv, le foi kanar, le foi kanar. Sèl, poiv. Sèl, poiv, sé tou. Le foi kanar, hein ? Ouais. Ah ouais. Lé bon. Ah, lé bon. Ti kadiak. Ti kadiak. Koman i lé bon, la, non ? Kadiak. Oui. Ah, i fo ankor. Fo ankor. Pa bon, hein. Ouais. Fo dir osi apré, sinon. Fo dir osi. Ouais. Là, maintenant, tout est prêt. Lâche le camaron à l'intérieur, comme ça. Tourne bien un petit peu. On mélange un petit peu. Ouais. On rajoute un petit peu de l'eau dedans, bien. Très peu. Très peu. On va laisser mijoter un petit peu. Ouais, ouais. Ou mèt zoliv, sa. Gro zoliv, la. Moin la anvoy sa. Ah, moin la anvoy sa. Sa rajout in ti pé dolo dedan. Sa rajout in ti pé dolo. Dakor. Sa rajout in ti pé dolo apré. Lodèr lé gayar, in. Lodèr lé bon. Lodèr lé bon. Sé sa ki kont. Ah, sé sa ki kont. Ici, on utilise de l'eau chaude pour mettre à l'intérieur, hein. Sa fé lé zangi. Sa fé lé zangi ? Sa fé lo sos zangi. Lo sos zangi, in ? An fé in sos kréol, in, in sos poison. Oui. Sos poison, konm fé sos bishik, sos pou fé in kari poison rouz. In ? Lès lo bann tomat bien kui. Ouais, ouais, lès tomat bien kui pou mèt dedan. Zangi lé dir. Non. Pa tro dir, zangi ? Tomat, i fo bien kui. Fo tomat bien kui, alor. Ah, dakor. Piman. In ti pé piman dedan, alor, in ? In ti pé piman, in ? Voilà. Bien mélanzé, fé vréman de sos. Mèt safran dedan la. Mèt safran, in. Mèt safran, in. Kurkuma, in. Ouais. Voilà. Tout suit dedan la, in. Mé parèy in kari poison, in. Parèy in kari poison. Mèm fé in kari zangi, fé in kari poison. Mé apré, kari zangi, fo bien sèk. Bien sèk ? Bien krouté. Ah bon ? Ah oui, sé vré sa. Parèy bishik sa. Ouais. Parèy bishik. In ? Voilà, rajout tomat dedan. Fé safran dedan, ouais, fé kurkuma dedan, omoin konmsa i gingn la koulèr. Sèl. Ou mèt piman dedan, ou pa mèt poiv alor, in ? Non, kan i mèt piman, i mèt pa poiv, in ? Ouais. É bon. Trankilman, dousman, poz ali in pé partou, konmsa. Lé pa tro frazil, li pé tourn ali in pé, li, non ? Lé dir kanmèm, non ? In ? Voilà. Aroz in ti pé la sos dési. Bin, ou néna ankor zangi la, de tout fason, in ? Ou néna ankor in ti pé laba, in ? Ouais. In ? Sé pa tout sa, in ? Non, apré, li di, moin, laba, lé pti. Ah, lo pti, ou va mèt an dernié, alor ? Non, mèm pa an dernié, mé in ti pé apré. Lès sa kui 10 minit avan. Ah bon, apré, ou mèt lo pti zangi dedan, parske lo pti zangi lé pli tann. Ouais. Ah. Ah ouais, i fo zér la kuison, in, i fo zér lo fé, la, in. Voilà. Fo larg in ti pé dolo dedan. Ti grin dolo sho, in. Dolo sho lé toultan a koté, in. Voilà. Mèt pa dolo froi dedan, in. Voilà. É la, ou lès ali kui, la. 10 minit apré, ou rajout lo pti zangi. In, zangi in pé pli pti, in. In pé pli pti. Kan fine ariv lèr dan lo sivé kanar, anfin, lo sivé, sé pa in sivé kanar, sa. Kanar zoliv. Sé in kanar zoliv. Voilà. Donk la, i rajout lé zoliv dedan. Voilà, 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 voilà. É zoliv, pa bezoin tro kui, sa, in ? Non. Non, pa bezoin tro kui, in. Ah. Voilà, la. Pa bezoin tourné konmsa, non. Pa bezoin tourné ? Tourn pa, alor, ou lès konmsa. Alé, bon, lès konmsa. Tourn pa li, alor. É sa, nou fé sèk ali si la brèz, apré. Lo koi ? Ah, lo zangi, sa fé sèk ali si lo fé d'boi, alor. In ? Mé bon. Apré, bon, apré, lé bon, é apré, nou, lé bon, parske, bon, la kuizine lété in pé long se soir, mé sé vré k'on avé bonpé de produi a fèr, in. Oui. Bonpé, bonpé de kuizine, in. zordi ? In ti koko rozé. In ti koko rozé ? Bin, sé bien an krèm. Ouais. Mé bon, nou va voir ali in instan. Moin, lé nasé la, lé bon. Ah, la, i mank pa, la. Hein. Tout sa bien manzé, nou. Lé bon, alor, OK. Ouais, ouais, ouais. Talèr, nou artrouv sa dan lo fèy fig. Lé bon. Ou pa ti rod fèy fig tout ? Ah si, néna, Christelle fine prépar lé fèy fig, la. Ah oui, ah oui. Voilà. Sé bon, sa, la, sa. Fé in ti salad konkonm. Hein ? Salad konkonm ? Salad konkonm. Ah ouais. La, fo koup ali la, apré sa mèt piman dedan. Ouais, pou nou mèt in piman. Hein, moin la fine pil lo piman, tout la. Mé té di sa pou Eric Testan. Hein ? Li gard touzour Kanal Austral, li èm sa, li. Li èm sa, li, alor ? Ouais, li èm sa. Big up, Eric. OK. Akoz li la pa ni ? Hein ? Li la pa ni. Hein ? Débrouy ali. Bin, lé absan touzour, to. Hein ? Sé sa, hein ? Mé sé sa. In ti pé d'boi desou ? Ou fé sèk ali. Bon, kan lé bon, sé bon. Ah, lé bon, la. Ah, kamaron, sa, bagay. Bin oui, mé sa, hein. Hein ? Lé bon, lé fini, la, ah, bin, ah, lé an nik, la, bin. Lé an nik. Bin. Bon, nou pé alé manzé, la, alor ? Sé sa, nou pé alé manzé. Hein ? Kamaron shanj koulèr, hein ? Shanj koulèr, ouais, ouais. Hein ? Bin la, nou manz dan zasièt konmsa, alor. Manz dan la vann. Manz dan la vann. Manz dan la vann, hein ? Bon, zoignon vèr, alor. Ah oui, alor, koman zoignon vèr, mé sirtou sa la, tiens, sa kan fine dékoré, va voir. Lé bon, nou va voir, nou va voir, nou va voir. Patrick, la pankor fini, ou ? Oui. In ti 15 minit apré. In ti 15 minit, la di. Dan 15 minit, bin, sinon, nou pé komans manzé. Lé 15 minit viendront après, hein. Oui. Ah non, non, sa konm lé politik, oui, oui, i di, on va construire un pont, la rivière viendra après. Néna in politik ki di sa osi, hein. Donk, alor, tu as faim ? Oui. Bon, on va manger alors. Hein ? Ok. On va manger alors. D'accord ? Alors, pour nous permettre de poursuivre nos actions auprès des enfants démunis et des familles défavorisées de Madagascar, nous avons besoin, vraiment, vraiment, vraiment besoin de votre soutien. Et nous vous invitons nombreux à venir participer à notre dîner dansant du samedi 4 juillet. Et nous vous donnons un rendez-vous vraiment à ne pas manquer. Bonne soirée à vous. Vous avez quelque chose à dire à monsieur Patrick ? Ah oui. Monsieur Patrick, félicitations. Ouais. Superbe. Hein, il était pas tout seul, parce qu'il avait aussi monsieur Jean-Luc. C'est ça, la... Tout à fait, tout à fait. Voilà. Ben, toujours, c'est toujours un travail d'équipe, hein. Bien sûr. C'est toujours un travail d'équipe. Hein, hein. É apré, Jean-Luc. Christelle la fé zépis, hein ? Ah, Christelle la prépar tout, hein ? É voilà, sé le va gout tout. Bon, bon, bon appétit alors. Félicitations à tous les cuistots. Merci.